Бір ел, верде, бұл көйде көрішіп, бір-бірімізді құрмет етіп, чөп еллар яшап, өзі ветанға қайтқанымыз үшін Алла сауап берсін еркезге. Сау болыңыз. Ей, мана ері бар, давай, кеш отыр. Иди сәне. Иди әтажем, нова сметлесе көмірін. Ну, повес ма сұда, на виду она у тебя. Снялась. Селям. Егер қадынлар болмаса, яшайшы дүние болмас. Мына шыны біздің үрметті ғазиз қатынларымыз үшін Зулейханы құрты бағышына жағын. Biz baramayalım, biz seni koyamayalım. Lopez, yaşım kolunu da koyuyor. Ana kabini bakıyorduk, kabini bakıyorduk. Allah sağlıklar üstü versin. Sizler için Germany. Базар күні, бадин яқты, базар күні, базар песі, салы күні. Чешенба, не да, өзбек сөзі ол. Салы әртесі, жұма ақшамы, жұма күні, базар күні. Абы чешенбан көтер басын ана күні, сен бұл үшін яқты. Бұдан мүйер бұдеді, бізге чешенба дейін үшін йоқты. Салы әртесі. Салы әртесі. Saat ise sallanıp kaydırdı kartanlar. Demek ki yoksa olmuyor. Subota nasıl olacak? Subota da aytırdı. Bu yengil ama saat ise aytırdı. Saat ise öyle ağrışlı yapmak yok. Sallanıp kaydırdı. Düşünün onun için. Kanda ona gerek bir yerde ait. Sorasınlar. Sorasınlar bizine biz kartlar buna. Çeşimba yoktur. O Uzbek sorunu. Osman Ağa nasıl? Osman Ağa? Hava yakaladı. Sabır versin. Sabır versin. Sabır versin.
Thank you.
там Эрдоган приехал, все дороги закрыли. İstanbul'u çevre çevre, neler taş, neler taş. İstanbul'u çevre çevre, neler taş, neler taş. Ne anama, ne babama, ne kardeş, ne kardeş, ne kardeş. Thank you.
Умедлюдима, Сизлерчу, Зиме Муэдинова, Ойнаджа. А это что, саунас? Нет, почему? Опа! Как это? Такого нет, да? Утро. Казаков. Это где Карпатура будет? И для центра Улана. Вчера Эгиза показали с Эрдоганом. Встречаются. А он не был Эгиз на этом, как его, гравитации? На площади, был. Ялшыла астында, қиналғанларында көрмейді.
Чок заволсы на кузыма байлар, бит кукшлер, мы на хрым голос. Кеген юллар Узбекистан голос, кузыма байлар, ахайларымыз да эпи бізы. Чок урмет эпи бахай, но мені бір берді чықты мені, бір лечан бар ахайларға, кузыма байлар. Сен корчаланыз, урмет эпи. Зима байла, ирди отырып, балачыларын барсынлар, корынлар, базарлар чынен чығарыңыз. Башка үкметлер кеткен сойларын қайтарыңыз. Бұл сізім борчыңыз, мұна ятыңдеттер отырымында. Эвелке адетлеріміз, бізім абайлар, әпсі көйлікке жерлерге отырып, балларын өстіргенлер тербия бергенлер. Бұл үшін, яшыларда мен бұл шейінсек тілейін. Апайларыңызды құрмет етіңіз, апайларыңыз сағлам олса, апайларыңыз дүмпер олса, қорандалар да сағлам олса, сіз де дүмпер олыңыз. Этим жүден, мұна мен бүгін мұнда шықтаным пен құзетек, мүшелі, көрші, біз сағы, селеметіміз. Қойымыз намлы қой, қойымызден чөк намлы адамлар шықты. Бұ адамларын мұна, мен бір ежей дейін, ергіл көрші дейіміз. Еркесің бір тамыры бар қой дейін. Ау тамырынан сақсына деп, қалған қорандаларынан, қалған фамилиясы ады адамлар. Еч олмады бұ көрішілерге шығыр. Бір сұқтар фамилиясын айтсын, яшыларын, мұқала жүр. Бізді яшты күрмен көрші. Ама ана бабаларымыз бір заман айтырды, бірін фамилиясын айтырды. Бұрын қанды ішілегені, бұрын яқшы құрынды олғаны, бұрын яқшы құрынды олғаны, құрынды қалай. Бұн үшін бұш еңізге, мана көрішілерге, әркесі ол адамдары бар. Құрқызым құрынды дұрылезді. Но мен бүгін шығып айтажам, бұл көйден, бізім құрандадан, екі дене, бұл милли әрекетке қарышқан адамны юбилей олды. Бірінші Анза Аблаев, Абла Хаметтің оғлы, ойша, оны бейіл Ахметшевке библиотека әшеге айтылар. Ол 90 жасын толдыражақ еді. Евлері мұна бұл общежитие олған ерді, оларын евлерді. 29 сенесі Раскулачевне олып кетті. Ләкен ол яш олса да, бет ветам первар құранда де, бет ветам первар адамды. Өпет чөк ішетті бізім қалқы бүгін құнда қайтпасына. Екіншісі мені ағам бар. Мен айтайым ол, көлде бекім ешітме жүр, лидерсіз бұйетін Яқып деген адам барды, еліне деген апай. Бұл бізім ана бабаларымызды. Мен бабам сен сәвекке ешіліген чөк ұлы. Бұл үшін ұны қолынан да чөк шүрді. Женкі вақытта бет чөк адамын құлалған Германия айвермесінерді. Бұны маға қарт адамлар айтты. Ана ұқырымда да бізім арамызда Құсейт деген ағам бар. Бет көрбе күлін ұғадап северді. Оңа башқа бір шер еқті көрбенге адам. Көрбе күлінде еке қырымға бүгін ұқаз шықсан сабахан дола жаң еді. Оледі әйтті, ежек еп мұнда ев алды, бірінші ол. Одан өгде ұчық әрекет етті бізім қалқ мұнда келмесі. Құрамдасын, балларын әбет ташламады, но не ақча жиды, не бұ ақча жиды, балларын да ұқытыпмады мұна саянларына отырып. Оле бір инсан дүйіп, бүтін омырын мұна бұ ішке әметті қойды. Бұн үшін бүгін оны 80 яшына олачақты дүнке құрын. Ама оле олды ке 65 яшына яшады. Құрамдасын кетірді мұнда ерлешкірді. Ялан айтмайын мұна бүгін дүния 200 толды олдырды. Оны баллары, тұрымлары, біз сой сопымыз. Бұн үшін мен сізге елбарым бұ адамларға. Алла рахмет етсін десеңіз башқа бір шекерім. Сау болыңыз. Şimdi söz Aluşka Regional Meclisi'nin reisine Enver Arpatlı'ya verilir. Selam aleyküm. Çok sağ olun. Siz Kırgız'ın küçüğü. Çok hayatlı sözler. Vafa. Başka. Gelin ısın. Rüstem Ağa Gafar. Rüstem Ağa Gafar.
Немножко такой текст тяжелый, поздравительный, поэтому я на русском поздравлю, чтобы дети это понимали в первую очередь, потому что у нас дети очень плотно говорят. Это вот депутат городского совета и отец чемпиона мира по греко-римской борьбе Эдема Гафарова. То есть у нас есть такой односельчанин, Тамарлара Корбекуля, Эдем Гафаров. Где чемпион? Он Куневерсе, чемпион мира. После Рустема Казакова, это первый через 40 лет чемпион мира по греко-римской борьбе, крымский татарин. И вот я бы хотел и Эдема поздравить, и его отца, Рустема Гафарова. Чоксалковский Григорий Зачун, Ратланс, Чемпионс. Ратланыңыз шунды ипачы қысқа музыкалы пауза. Мына бойле Корбекулле атлар чокча-чокча болсын. Яшларымыз бізін Корбекумызын бүгін дүнияға көрсетсін. Не қадар истидатлы балаларымыз бар. Да, бір керек. Ай, айғышлағасы баланы. Қашынды елі? 28-й елі. 28-й? 84 яшы. Қанда яшайсыз шынды? Қалымды байталарды яшы. Біз 3 елі. Ба, насыл сізде фамилия? Қарбабан фамилиясы насыл? Фамилиясы білесіз? Мұны фамилиясы көтмелі. Шынды фамилиясы Ташкент. Сіздімді кеткен соң Ташкент қойдылар. Башта Молла Ибрам еді мұнда яшағанда. Мұны қар бабасы Молла еді мұнда аппар. Молла Ибрам аппар. Молла кеуді яқтығы. Қар бабауа тіптейді ең? Яды өле? Владетин өсін музыка еді. Айти Эксін Эксін. Эксін? Эксін Эксін. Антонда Эксін? Юрием Йоко? Е, яваш-яваш жүрі. Латетмеге, ама керек тіндарананда. Бармай, мұнда музыка кетер. Сіз микрофоны язмай? Сіз оны язма. Бұл керек тіндарананда бармай. Айтшы білейсі, жүрі бұл өтті. Айтшы бақылы білі зайтленгенді, білмейм. Айтшы олым ойылды. Жо, білмейм, яшар жазым, шон бақылды. Рубек ақтында бір түлер білейді. Е, Тигара наша сон.
лимонадом кофе.
yaşayışımızı, her vakit yaşayışımızı gülü ola, sağ olmuş. Şundu ise daha bir kere sizlerge Zeynep Muhyiddinova oynayacak. Karşılamız, almışlarımız bir kere. Yürünüz.
siz yardım edersiniz he? Karbaba öyle çok laf etmiyor he şunu. Ya da laf etti. Yok, laf etti kulağına yetişki. Aa. Молла Ибраим айтыңыз, да? Молла Ибраим фамилиялары. В советском районе, что ли, есть тоже такие молла? Молла Ибраимовы. Мында фамилиялары Молла Ибраим это. Бухарма басы. Узбекистана барып келген. Сол лахап койдылар Ташкент. Корбекке бірінші кере келесіз, е? Мен сәйкетке келіскен, адам ұшырашуға бірінші кере. Мен да кормен сізін, бірінші кере көрейін мұнда. Біз көшіп кегенімізде үші болады. Ел жоқ сұрайды? Ел жоқ. Ел жоқ, ауылда сұрайды. Мүлкін бұл тарапта. Сіз қызыны сауысыз, е? Е, мен бұл қызым. Қарбаба, сіздің адыңыз насыл? Жоқ, танышым етіп, мен табы шарпызын өтсім де. Доғырлайым да. Отырыңыз. Ну, сіз ярдым етіңіз, яқшы. Баба, ашап бітріншін, сорачақ сізден Корбек үлічі, сорачақ. Бұл журналисты сізе суа береді, Корбек үлічін айтып береденіз, ба? Ну, айтыңыз, аты насыл Қарбаба? Олар сөп көстер мен, девы сөм үзлерді мен. Абдулла. Ады Абдулла. Фамилия Молла Ибраим, е? Шындық фамилиясы Ташкент. Башта Молла Ибраим еді. Молла Ибраим, е. Қачыншы ел доғды? 28-інші елда доғды. 27. Насыл? Молла Ибраимны кім бірі? Ханнан бірі? Мен айттым. Мен айттым. Сіз ресімге алмайсыз? Е, ауырым. Насыл Малиде доғдыңыз, Қарбаба, Корбекте? Баба, айтып берін, қайсы Малиде доғдыңыз? Қанда яшадыңыз Корбек күлде, қайсы Малиде? Мұна бұнда микрофон айтып берін. Бұжымы үшкі фамилиямыз Молла Ибраим? Е. Ал Ташкент ба пато? Отырған еріңіз үшін айтып берің. Қанда отырдыңыз Корбек үлде? Корбекте бе? Қанда отыр. Ал Корбекте бөре? Евіңіз қанда сіздің? Корбекте анау... Наверху бұжы... Фонтан, фонтан ба? Татар сізде лафетім, баба? Боже, фонтана ба нашудам. Татар сізде лафетім, татар. Крым татар сізде лафетім, хо? Айтым. Баба, татар сізде лафетім, татар сізде айтым. Ну, яқшы, сіз ярдым етіңіз. Ум бабаш қадаш жоқша. Е-е. Ааа, наш қадаш. Йо, мұнда... Телевизорге алыңыр, суамерге бап верім. Бұ бабаңызын ады насыл, Қарбабаңыз? Бабаңызды? Мен бауымады Ташкент. Қабләмет. Ташкент Қабләмет. Әмгелері аммашым олай бап. Ананызын ады насыл? Гулизар. Мен қартанам Гулизар. Оның фамилияны білесіз? Олай бап, Яқып. Олай бап, Нафе.
Nasıl mahallede oturdunuz Korbek'te? Hangi mahallede oturdunuz? Orta mahalle, yukarı mahalle. Tepe mahalle, Vazgi Paşa'da fontan var. Dalsı fontan ne var? Buradayım. Vazgi Fontan'a. Sizin komşuların kim idi Korbek'te? Kimi satırlar? Komşularınız kim idi? Komşularınızı etmiyorsunuz, kim idi komşular? Biz anda yaşadık. Molaybam nafe komşumuzu. Molaybam hatçı. Eğer olup gitti. Балалық вақты не есілейсіз? Қойнады өзі, не есілейсіз? Балалық вақты не есілейсіз? А, ұшым бір бұл ері. Әзі, фантам басын ба, фантам ба? Баба, бұл татар ба адамы, татар жалат етін, татар жалат етін. Татар жалат етін, тот, татар жалат. Сізің айледен бір кімсе женгте іштірақ етті білесіз, ел? Мұстафа? А бу? Велки дайлары, велки эмчелеры. Ондан білмейм, кімі штрафы екен. Мен қар бабам асыл қатқа екен, қатқа екен. Мойнам Ленин Мишура деп. Нафен балаларда жоқ. Не епарди қой деп. Бабасы, анасы. Ай, машалла, біздің бала чықларымыз. Қар бабам не епарды қой деп. Мен қар бабам ады? Йо, бабаңыз не еш епарды қой деп. А, мен бабам. Шайы жақты, шпес табағы олып іші дауысы районында. Табақта ішілеген. Кен дастса іші серпорда ішілерді көпілілер. Мау, ұрыш. Алыштамында яқын. Бізім бияқа көте дейінше нема ішілерді, серпорда ішілерді. Алышта Корбек ерізділі? Дастса шықты. А сізін ананыз да Корбек? Yo, anam suda aklı şeyleri. Bu... Ben kaynanam Korbekul, abi kaynanam evi ekliyorum. Aha, nasıl? Arslanbekova Hatçi. Arslanbekova Hatçi. Arslanbekov Murat babası. Onlardan... Tak var yok. Onlardan Eskender kardeşi sağ. Bunu... Kaç yaşında? Bunun babası... Nasıl ki? 80 etrafta var. İmkanda yaşaydı. Kirski rayonda yaşaydı. Қарбабай, насыл Корбекін біршілер қатырлайсыз? Бұ дағы насыл ады, білейсіз, ек? Бұ дағы насыл ады? Әрекетен басқа болып қапты. Насыл сүргін әттілер Корбектен, білейсіз? Бұрын көрген үші фантан бағы. Фантан... Чешме. Шу пасыр нахажы. Пасыр дүші бүгі махайды дәді. Бұларын ебін өбіне чешме бар еді. Удайлы тұруянды. Ады білейсіз, ек? Бұ чешмен. Чешмен адыны білейсіз? Чешмен ады не еді? Кімі? Чешмен ады, фантан ады не еді? Хошым балларды. Фантан, фантан ады не еді? Мен бабам ады. Харбам ады. Йо, фантан бар еді фантан. Емін яңна фантан бар да? Ну, яқшы, сізді ярдым етіңіз. Сүргін өткенде сізін айледен бір кемсе өлді мұ? Йо, білесіз. 44 сенесі. Бұлар 6 дәне еді бала, 3 дәне қалғанды. Кем өлді? 3 дәне қардашылар өлді, 3 дәне қалды. Әсілемейм, бабам бір айтып бергенді, язып қойғаным кетті, бұл әсілемейм. Баба, қаш бала едіңіз қорантада? Қаш бала қорантада едіңіз? Қандамаң. Қаш бала қорантада еді? Алды да не? Нәз бала дейші? Қаш зән едіңіз қорантада? Өші мүй? Е. Өші мүй жүр? Е. Шестым жүреді. Мен адам Абдулла. Менің күшкенесі нема? Риза. Риза, Риза. Олар өліп кетті. Дан бар еді ұрыштан огне? Дан балалар бар еді қорантада? Башқалары не олды, башқалары?
Allah ne oldu? Ne yaxşı. Siz son mağa edirsiniz, telefon yazar. Kanda küştünüz Uzbekistan'a? Bu oşuda. Fitiletka salkoz. Bu oşuda. Anda da yaşardınız? Anda kenafta işlegi. Kaşı Mola İbrahim balasıydı oşu. Yo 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 yo. Телевидение, телевизорден келді. Айтыңыз, қачыншы жылы келдіңіз мұнда, Қырымға қайтыңыз? Біз 2009 жылда келдік. Анда пицелеткада яшадыңыз? Бабам пицелеткая түшкенді, сон олары Ангрене көчіп кеттілер. Ангренде яшадылар чоқ ел. Сон бабам евленген сон, Курантасын Ахангаран алып кетті. Пицелеткі шалхоз ештігі ма? Ештігі. Ештігі ма? А сіз қандай ешкәрдіңіз? Хамушы Ошкер районды. Мен Ахангаран бағаздарды бішкенді. Уерден де көчіп келді қыз. Анда насыл бізім бар мұ халықта? Бізім яшаған ерде? Анда тек аз еді, лекен бар. Бір 15 қоранта бардан. Ну, енді мұнда қайтыңыз, яшайсыз, е, мұнда? Е, біз қайтып. Тек севінет лепанға қайтқанынан. Көрбекте бірінде кере келейді. Құрбекінің ұшырашуы бірінші керек екенің. Қашы құтмалдан барасыды? Олар шоқта? Баба шаңа. Ну, яқшы, отырыңыз янда, мен бір фото япарым сізің. Отырыңыз янда. Мен отырайым? Е, сіз да отырыңыз. Телефон языңыз. Болды ма? Анда язамын. Мен Ахмешке өзім. Атыңыз не? Мен тапарсыз анда. Мавиле Мұхтарова бұны торнолы. Танисыз Мавилен, да? Радио Мейданда ішті. Кімі? Мавиле Мұхтарова? Кімі? Мавиле Халил. Фамилия? Да, молам, мүшейін фамилия. Так вот, ауырсыз мен телефон. Сен фамилиялан молла Ибрама? Йо-йо-йо-йо. Сынкі шуреш? Мен өзім доктор. Біз Көрбек ақында язайық. Кім келей көрішуге, оларын қатырларын топлайық өлі. Мұхар баба бүгін бірші айтмады. Ну, белкі сон ақына келер, айтыр біршілер. Мавиле Мұхтарова, мен сұрарым. Радио Мейданда қадерлер алқылары. Бір қарбабасы Мұхтаров Ваид. Екіншісі мұна Ташкент Абдулла қарбабасы. О, насыл қаберлерін? АТР қаберлерін апы бар? Йоқ, Мейдан радиода. Баштаны кесел бар. Анда Казакова бар. Мұхтарова Мавиле Дәвери қаберлері. Айда, чоқ сауыны қарбаба. Көрішкенде. Спасибо. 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 Спасибо.
делать. Сувенир, да, Оля? Yılmama istemem ben.
Билим, сижу на мауле, да, брал лафета коломада. Да, добро. Базарщик на лафете. Сижу на одном из нас. Мансур. Мансур. Фамилия нас. Арнаутов. Арнаутов. Сиска Чинджио, добро. Хачинджио, добро. Отузъеде се не се. Отузъеде. Ермеки, январ. Ауста. Ауста. Насъл ма леде долдунус. Еке апам заповедник кем. Ох, долдун. Тон Макраусов ярдым етти бабама Ауста кешфне. Директор музея олды. Ауста. Ауста. Бабаныздын ады насъл? Яхуп. Яхуп Арнаут. Ананыздын? Анан Фатиме. Onun familiyası nasıl? Babam familiyası nasıl? O var devletlerden. Anam devletlerden. Babam Arnavut. Kaç baba ediniz parantada? Üç. İki apam bir men. Men. Ауштан хатырлайсыз, ёк, ақылында қалдың бірші? Ауштан бір екі қада. Сіз айтыңыз, музейде чалышты, ама яшар дейсіз Ауштан ақанда. Яшар дейсіз қанда Ауста? Айтын да. Заповеднике доғдым. Анда бабам үш жерде. Ауста қанда яшар? Екі комната, шын айтырым. Екі комната экспонатларды. Бір комната яшардык. Біздің дан еліміз жоқ еді. Макраусов үште заповедниктен бабамдан андан етті. Аштық жылары. Анда? О, не? Сон Макраусов. О, коммунисты де ёқса? Ёқ. А не в музейде я парди? 5 минут коммунистом был. Я не я парди музейде, насыл уж я парди. Ну, кеген мисафлеге аннатырды экспонатларын хандан насыл был. Озу не, ким иди, оджа иди, яда ким иди? Йок, ну просто среднее образование сказали. Русским я ошиб лерди. Рафак нитырды, Севастополь гиришледы. Эвленген сонында вердериш заповеднике метеорологу ишледы. Сон Макраусовның ярдымнен ұшаска да алды. Хабыгар Эсполкомның артына Пионерский улица бар. Уерден сен шафрын да протез бірген. Харбабан, Хартанан қатырлайсыз, ёк? Қатырлайсыз, ёк. Кімін қақылында қалды? Сулейман Харбабан, анамы. Бабамы, бабасының асанының мен білмейін. Хартанам да білмейін, о мен баққан ама. Олар әпсі... Бүшерфе қартана. Көрбекте яшарды олар? Көрбекте яшарды олар. Олар әпсі тарапта? Әнде бұл советлер кеген соң әпсі зенат башладың өтіне. Емжемнер де бірсі берберді, бірсі сапожникті, бірсі ресторанға кірді ішлеме. Қанда ұнда яшарды қартана қарбабамында білесі? Абуяна Көпе. Ән юғары мале бізімді. Юғары мале? Қарбабамларым. Evler duruyor. Yakşı bu. Emcimler, iki emcimde abi ne var da furşet, partizanski diye furşet. Karşısına, 10. dom. O anda evi ağa kaca yaşar der. Biz de Pionerski'yi verişik ya. Meclis var da meclisin yanına. Aytınız, bu Ağustos'ta oğanda ne ahında kaldı, nasıl eski
керанг шерплафет да. Мен агрыш деймін, понимаешь? Дим, сүргін вақтыларын қатырлайсыз, ёх? Ауштада, насыл сүргін? Дед, яшна деймін, қатырлайын. Не ақында бар, насыл сүргін мұндан? Пеште, 11 дақка рұқсат бердер. Анам, тіземді бізгеді, қаршықаларын көстерейік, бабаларымыз қаршықаларын мектіплеріні пайдасы ёх. Ани тұры там будет солдатлар. 11 дақка шығы, бабам, анам белледі, еврейлерін атқан кемі бізімді атажақлар. Бір шыда алғанымыз деп. Сон бір денесі деді, возьмете детім шынып покушы деді да, бір-екі төшектен жасты қалдық. Апамлар да сумкаларын алыяр. Сумка. Ожаларын ең барып, прощатты кешеккен. Ма да башыма кіргізілер құранына, 7 yaşına baladım. Cengte iştirak ettim mi bu kimse? Cengte. Cengte. Dayılarınız, emcileriniz. Rıdağım 90 yaşına gelip oldu yakında. Kim? Emcem oğlu Rıza Berberov. Sadık'ın babası. Yakında oldu. O oldu. Son Sadık eniştemiz. Mayor, medisinski службы. O diye. Насыл? Ким ады насыл? Садық Жемелев. Жемелев Садық? Харасулы. Ага. Институт бітірген доктор еді. Айшаптемді біз тізе демейік, апте дейік. Ага. Ода медсестра. Капсхорға үшедерді кәрін. Жемті башады. Сүргінлікке. Симферополь көтердер бар. Йо, сүргінлікке... Сон жүнг башлаған сон, мұнда көрбе көлде келіп, бік анамларын әнін отырды. Бір балылар бар, бір қызшықлар бар. Жемеліктен қалған бала ол. Дейім ханда түштіңіз Өзбекистанға? Ангренде. Өзіне? Ангрен. Сон бізім қырмыға қайтары жақымыз деп, бір дана эшелонға үкледер, Тойтебе барған сон бошаттар. Колхозға жіберер, бап мұхметіне. Сізің Хорантада өлді ма бір кемсе? Йоқ, өлі шығын. Замет, замет, пек шекі кама, но... Өлімет. Қачынде елі келдіңіз мұнда? 93. Октябрін. Ау, переворот уақыты, Москве. Сізге бабаныз айтырды өле бір ескішілер, ауыштан ечін адын қойдылар? Йо, өле шын я. Йо. Хабарыңыз йоқ, е? Йо. Ауышталарын кемін білейсіз да? Ну, кемі? Үйерде қоңшылар шоқ әйде ма, олар әнде йоқлар. Балағынан білейін. Йо, дейін, белке... Шыншік бонкурлар бар, бонкур. Сақ қалған. Бонкур, Альмапа, апа, кәді бұлар. Бонкурова. Бұл Зира Мұстафаев әкті, оны білейін. Ангренге де бір олдық. Әне, Арнаутлардан сіз ән... Мен Арнаут. Йо, дейім, ән бұйық яшында тек сіз қалдыңыз жоқ? Не? Не, бір олдым қалдым ән, енді қалмады. Сізден қар сұрқым? Бізім төгеректен... Қырымға только бір апам қалды, бір мен. Вообще, бүтін сой соптан. О, сізден... Қалғанлар ептірілді қытанысты. Йо, о, сізден яшым апаныз? Менден бұйық, 85 яшына бар енді. Қақанда о яшы? Қарасы дотыры, сары су. Ааа. Мектепін артына отыры елді. Ну, о... Яны мектеп яптар әне. О, даан, сізден де чоқ білейдір. О, evet, мұнда о 4-ші сыныфын бітірді. О, чоқ білей. Сіз мектепке бармадыңыз, е? Йоқ. Ауысты. Мені готовить еттер сүргінлікте шықты. 22 январға менде 7 яшын айдым. А сентябр кері, дан 6 айдан барды. Аха. Қызмет олмады. 13 яшына, еқсі 11 яшына первый классқа бардым. Үздікмеді. Оқымады. 7 сыныфын бітірдім. Сталин өлгенде не олды? Сталин өлгенде мектеп кедік. Деп тағылай, мен дамын
kurneklerim öyle kalk bu da benim de sırada değil. Ha öyle. Niçin Arnavut familyan koydular? Bileyim, lagap. Niçin öyle? Bilmiyorsun, lagap. Bir Asankar adamımız var ya. Gördü şu. O güzelim satmaz karıydı. Sonra avcılar bu kadar vereyim. Halil oldu istedim. Yok diyor. Son yanındaki arkadaşlar sen niye Arnavutlar gibi ne diyorsun? Ver kolunu. Arnavutlar gördü. Görme lüdi. Öyle millet var Albanya, Bulgarya. Onun için kaldı Arnavut. Onlar вообще babamlar hepsi Asanov gitmek gerek. Asanov. Böyle de ben Asanım. Asanov. Emşemlerin yarısı Asanov kişiyim. Yarısı böyle diyelim. Onlar şehirge almışlar da anda Ruslar yoktu. Bütün dokumentasyon neler, учреждениеler öyle ki должен иметь отчество. Sonra babamlar Arnavut familyasını aldı. Karenoy. Arnavut familyasını aldı. Arnavutov Yakup Asanovich oldu. Вот так, по русскому пути. Наши милые деревни, не забыть нам вас. Арнаутов Мустафа Асанович. Арнаутов Режеп Асанович. Оли. Арнаутов Хадыр Асанович. Орек, алты оғылан дер бар, баламлар. Ну, оли, белли адамлар бар ам Арнаутлардан? Йох. Йох? Йох, йох. Йох. Тек шыркет аға. Уақты белли, мұна енді. Ән белли, е? Оли белли адам неміз олмады. Йох. Қарбабаларыңыз оғызнен сатма? Малнен оғызды кердер, оғыздері қарды. Бедняктар да кел... Топырақ бар әдем сізден мұнда, Көрбекте? Сізден топырақ барыңыз? Әверде бар де. Насыл тарапта? Білесіз де? Чайырлер да бар де, отырған елдер да бар де. Эй, төпе! Білмейсіз қанды? Төпе елдер бар де. Ән последний улица қарабамнар отырды. Вообще Арнаутлар, девлетлер әптен да отырды. Вывернулымся Крыма, дети! Да будет светлый час! Бізді мен де көрбе көрген байрам вақытта, анам қытарды қолынан вақытта машина бір шығы. Яқын бұл. Үш көметр, дөт көметр, дер кестірме. Азизлерге келеді. Кестірме, ел, келеді бақардым. Үқадарлығы білейін. Қатанға келіп, бір еже атып, заватына қайты өлді. Үқадарлығы. Angrinde kim milli harekette iştirak etti? Milli iştirakçıydı. İnisiyatifli grupta. Kim anda çalıştı? 60. Ben berber edim. Parikmacher. 60. Senesi armiyadan geldim. Aman inisiyatifli grupta kırdık. 90. senesine yardım ettim. Moskva'da oldum. Не айтайым ба? Бір одым үшлердім, тұқанымы қафатырдым, шыға кетердім. Сабраниялырға, митингілерге. А қарыныз ауыз талы ұқ? Не? Қарыныз. Қарыным ұл Бешарықтан. Йо, ауыз талы ұзы ұқ? Теміршілі. Теміршілі? Теміршілі. Кімлерден? Османов Мұқсым. Емжелері олығын. Османов Мұқсым, слепой. Епсі құрбан олылар. Йоқлар. Әске Азизін қатырлайсыз анда? Не бар дене, йоқ еді? Азиз. Әске Азиз бар да? Құшырып айты. Әске Азиз қатырлайсыз анда байрам кечерейік та не? Женгтен әвел жәміге де бабам алықтырды. Не анда бар еді? Мұнда да кейлердік. Сіз женг вақытлары мұнда едіңіз, ауышта? Ауышта едіңіз. Кімін қатыра? Гжик Аппас. Неден? Гжик Аппас, білесіз? Йоқ. Білмеймін.
içinde Ağustos'ta yaşayacaksın. Ağustos'ta yaşayacaksın şimdi. Yok. Arkanda. Şimdi abi Fatih'in yanına ortam hali değişik desem olurlar da. Türk etajlı evler var da. Kvartira. Bu kvartira yaşayız. Первый этаж. 45-й дом. Третья квартира. Ну да, оғлым Афганистан. Уға берділер. Мен әрекет еткені үшін бұшы жоқ. Яшайық. Бір қарар. Қайды бауыңыз бар? Үш оғлым бар. Бірсі Селферополде, бірсі Каптықорға, бірді бізден. Yaşayışımız güzel, paylaş. O ayda çok sağ olun Star Baba. Hop. Давайте, bir foto yapayım sizi. Oturunuz, oturunuz. Sağ ol. Ayda konuşayım. Сайлы Джимат, анасы истидатлы адам, баласы да истидатлы кыз болып өсөдү. Иншалла, біз де оны санада да чок керек көрерміз. Сіздер үчін оз юлын башлаған Ипачы Хатиджи Кадыева. Қаршыланыз! Thank you.
Bizim bayrağımızda bitmi, sizler için kaytarma, buyurunuz, oynama.
Ой, я масса, ваша масса, все вот это.